Moi roztomili, posłuchajcie teraz o taszkach. O handtaszkach, o geldtaszkach. Kupa. Więcej tych taszek było, zależy do czego się to używało. Hańdowni bez taszki żaden z chałupy nie wylazował, bo to były ganz insze czasy. Ja, lecykany, stoło auto pod chałupą, ale ludzie jak chcieli kańsik zajechać, to siadali na koło, albo szli na autobus, albo na cuk. Taszki w chałupie, dycki musiały być, ale roztomańte. Większe, mniejsze, pode tego, na co się ich brało. Największe wisiały na hoku, a na rechli. To były ty, co się ich dycki brało, a szło rano ku dziedzinie po chleb do konsumu. Okrom chleba się do nich jeszcze wraziło to, co się kupiło, a czego nie było w chałupie. Sól, cukier, mułkę, a bombony dla dziecek. A trzeba było to do tych taszek tak poukładać, co by ich szło nieść w dwóch rękach, bo jedną taszkę się niosło ciężko, a potem mogło boleć w krzyżu. Wiele razy było tak, że się smyczyło dwie wielkucne ciężkie taszki ku chałupie, a to z jednego końca dziedziny na drugi. Roz było z kopca, a roz do kopca. Lepszy mieli ci, co się zwióźli do konsumu na kole, ale też te taszki musieli tak powiesić na wolant, co by mogli jechać, a to nie było lachki. Dzisiaj się też taszki bierze do magazynu, ale ludzie mają auta, tuż iny ich wczepią do postrzodka a fertik. Jako dzisio se wspominą ty baby a chłopów, co smykali ciężki taszki do kopca ku Podlesiu w małych kończyc. A starka Zofia z taszkami, co w nich miała mleko, syr, a i śmietonkę drepsiła na tor ku Cieszynu. Dzisio tymu już żaden nie uwierzy. Inakszy było z handtaszką. Miała ją każda dziołcha a baba. Swobodno wydano lebozowitka. Wszystkim musiały mieć handtaszkę. Hańdownie jak się szło na wesieli, albo na jakąś gościnę, to baby musiały se zebrać handtaszkę, aspoń próżną, ale coś ich w ręce musiało być powieszone. Ale mało kiej handtaszka była próżna, bo jak gaździno jechała cugiem do Cieszyna, to do nich wyraziła jakieś płatne papiury, a szrajtofle z grejcarami. Miała w niej a i cosi, co by posztrajchować gębę a sznuptychle, co by się uczyć gębę, jak i było ciepło. Był tam jeszcze klucz od chałupy, a wszystkie dokumenta, co ich musiała mieć, kiedy policajt ku ni przyszł, a chciał wiedzieć, jak je na miano, a skiel je. Handtaszka to dycki była ozdoba wyperczonej paniczki, a jak ją baba nie nosiła, to ją wraziła do od Maryje, bo se ją fest szanowała. No a przez handtaszkę paniczki brały dycki do kościoła, a wiele razy było tak, że miasto Żykać to się dziwały jest jedna na drugą, co dzierżą w rękach. Inaksze było z geldtaszką. Ją się nosiło dycki, a miały ją przy sobie baby, a i chłopi. Prawiło się na nią jeszcze a i szrajtofla, a najważniejsze było, co by w postrzodku szuściły grejcary, bo inakszy to se człowiek mógł schować taką szrajtoflę kańskiej do podstola. Starka mieli geldtaszkę, a do niej wrazili pędzyj, co ją im pocztosz przyniósł, a starzik miał taki szrajtofel, co do niego wsuli iny to, co mu starka dała, a niechała przy jego pędzyi, a prawiła, że to mu taki kapsowe. Taszkę niósł chłop na szachtę, lebo do werku, a w podszodku miał śniadani, co mu narychtowała baba, choć się z nią wczoraj powadził. Dziecka, co drepsiły ku szkole, też miały taszki na plecach, iny, że szły pieszki, bo nie miał ich do zawieść. No a przeca, jak jako familia chciała pojechać na wczasy, albo starka jechali do Cery na drugi koniec Śląska, to se musiała zebrać ze sobą więcej wiecy, a wrazić ich do rajzentaszki. Dziś furt taszki, iny, że się ich już tak daleko nie smyko, nie trzeba ich tak smykać. Styknie ich wciepać do auta, choć są ciężki, a poradzi ich dźwigać iny chłop. Staro handtaszka od starki, jeszcze isto kańsik wisi we wasz kuchni. Tela wiesiel a gościn, co ona widziała, to ty handtaszki dzisiaj mogą iny zowiścić. Bo kiejsi z jedną taszką się drepsiło, aż się potargała,
a dzisio się wciepuje, wyciepuje jak się jeny po targu. Jedno jedyne się furt nie zmieniło. Bez taszki nie ma co wylazować z chałupy.